Kan Lai phungthluk ah hin kan i theih ah khum le khal, kan i hmuh ah zu le zawng ti khi kan ngei. Mah cu sullam nan thei theng lai lo. Kan rak i theihnak ah khin cun zei ko pi khi dah a si lai ti khin kan rak i ngaih i kan i hmuh ahcun zu le zawng bantuk ti khi si. Kan chairman nih a vun chim ning vun ruah tikah khin cun khuaruahharpi bantuk khi si. Aw, hnin hai ka thi i ka ruak ni hna sing hom ti bantuk hna khin ka ruat i a ṭha tuk in introduce sermon tawi bantuk vun ka tuah i ka lawm tuk hringhran ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. CBMC Khrihfabu hi zei bantuk nan si zongah kei cu luhmuhzi ka thiam lo, Kawl lei luhmuhzi ka thiam lo i a luhmuhzi ti hmanh khi ka tanpi rua lo ka ti. A sining te a si. A kan hruaitu kan miphun kan nu le kan pa nan si. America ram i khualipi bik, vawleicung khualipi bik ti ko seh, Rom cakuat kan cawn bantukin vawleicung i kan Rom, cu lio cun Rom khuapi in vawlei an rak uk caah vawlei uknak khua ummi nan si. Kan nu le kan pa hmasa a phanmi nan si. A hleikhun in kan miphun caah nganpin rianṭuantu nan si. Chin Christian University tiah kan thlen lio ah hin keimah zong academic dean ka si. Constitution kan tuah cuahmah ah hin kei cu ka duh sasai lo. A si kho lo e, a ngan tuk tiah ka ti tawn. Asinain thleng ko, thleng ko, kan in dirpi hna kan ti cu nanmah hi nan si. A bik in nan senior pastor hi si. Kan nu le kan pa nih an kan ti a ziah kan dir lai lo tiah kan ti i Chin Christian University tiang kan dir. Hakha ah ka pe clinic zong nan kan sak piak, a phunphun rian nan ṭuan. Kan i lawm tuk ti kha hnga mun den vun chim ka duh. Kei zong hi nan dawtmi, nanmah siang a simi CCU ah ka ṭuan ko. Thaizing zong hi ka vung kal lai, zan ah ca ka chim colh ko lai. Full time bantukin ca ka chim ko. Nanmah minung ka si ti zong kha ka hmun vun chim ka duhmi si. Bawi Jesuh Khrih kha orhlei i an thlaimi mifir pa nih, "Bawipa, na pennak chung na um te ka philh te hlah," tiah ti bantuk khan atu ah hin cun an ka hmuh i hmailei rak ka philh te hlah ti kha chim ka duh. Rian tampi ṭuan ding um te lai, rian kan i sawm te lai, kan ṭuanṭi te hna lai, nan sin ka phak khawh ve caah ka lawm tuk. Pastor te, hi kan fite pa siseh, fite nu siseh, fite nu hi a bawinu nih taza cuai te lai. Tu hi ka pawng kai dih. Zan ah buti thaw thaw ka chuan piak nan dihlak te nan cungah hin ka lawm tuk hringhran, hawikom lawng te nan si dih i hika hmun ah mit le hmai tein kan hun i hmuh hna te khan ka cah sunglawi tuk. Bawipa thluachuahnak an pe ko hna seh, in hmang chin ko hna seh ti kha a hmasa bik ah tawi te lawng si ko seh, voi dang ah khan ka chim cang i ka lawm tuk hringhran. Rom cakuat cu a si khawh chung tein a vuapvap te khin kan vun mawi i dal 16nak tiang cu kan kal i a tlangpi in Rom cakuat hi topic pakhat in pe u sih law, thawngṭha hmual, the power of the gospel a si hnga ti zong kha kan ti cang i tuchun ah hin cun Pathian pennak hmual, the power of the kingdom, Pathian pennak hmual timi te Paul cakuat a ummi ṭhiamṭhiam kha hmunkhat te kan i ruah lai tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan ṭhutnak kha a sau tuk, rian kan fial hna si hrimhrim lo, nanmah kan dawt hna caah a si. Kan dihlak te kan dir lai, Baibal ca kan rel ṭi hna lai tiah kan sawm hna. Rom cakuat dal 15, Rom cakuat dal 15nak kha kan vun kau, sorry, dal 14nak kha kan vun kau cio lai i Rom cakuat dal 14, cang 17nak in cang 19nak tiang te kha hmunkhat te ah kan rel ṭi hna lai. Rom cakuat dal 14, cang 17 in cang 19 tiang kan hmuh cio lai tiah ka ruah, hmunkhat te ah rel ṭi hna u sih. Zeicahtiah Pathian pennak cu ei le din menmen hi a si lo, Thiang Thlarau pekmi dinnak le daihnak le lawmhnak tu hi a si deuh. Cu bantukin Khrih rian a ṭuanmi paoh cu Pathian nih a lawmh hna i minung nih an thangṭhat hna. Cucaah daihnak a chuahtertu thil le pakhat le pakhat thazaang i peknak a bawmtu thil kha kan i tinh awk an si. Kan zapite kan ṭhu hna lai. Zeicahtiah Pathian pennak cu din le ei menmen hi a si lo, Thiang Thlarau pekmi dinnak, daihnak le lawmhnak tu hi a si deuh, a ti. Mirang Baibal in thei lomi kan um sual ah, "For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness and peace and joy in the Holy Spirit." Whoever does serve Christ is acceptable to God and approved by man. So then let us pursue what makes for peace and for mutual upbuilding. Mutual upbuilding. Pakhat le pakhat thazaang i peknak, i cawisannak, i dawtnak a karhtertu thil tu kha kan dawi lai, kan i tinh lai ti kha kan cawnpiakmi si. Pakhatte ka vun peh ṭhan lai i cucu Korin cakuat a voikhatnak dal 4 cang 20nak te hi a si. Korin cakuat a voikhatnak dal 4 cang 20. Zeicahtiah Pathian pennak cu holh sawhsawh le bia sawhsawh men hi a si lo. Pathian pennak cu thil ti khawh ṭhawnnak pei a si cu. Pathian pennak cu thil ti khawh ṭhawnnak pei a si cu. For the kingdom of God does not consist in talk, but in power. The power of the kingdom. Pathian pennak i a ṭhawnnak ti hi tuchun ah hin hmunkhat te ah thazaang thar la ṭi u si ti ka duhmi a si. Vawleicung a ṭhancho biknak Europe rampi ah khin midang zong nih an ṭih bik cemmi le caṭial thiam hna nih an hei porh ning ahcun a ke fak nawn i voikhat phung a teng ah khin Europe continent pi hi khitikhin aa hning dih an rak timi pa cu Napoleon Bonaparte a si. Chanthar ah Emperor an timi a si i siangpahrangnak zong a lianngan deuhmi Emperor min tiang an pekmi pa a si. Pathian ngaingai hi a zum lo tiah an zumh. Mirang holh cun deism an ti i, nai sertu pa bantuk hin Pathian cu um cu um ko lai nain nihin ahcun aa thlak ti lem lo, a herh zong ka herh ti lem lo a timi khi a si lai ti an zumh. Roman Catholic an rak ṭhang ko nain Pathian ngaingai thinlung ah um lo tiah an ruah. Cucaah rian a ṭuan tikah hin teinak kha biapi bik ah a chiah i France ralkap lawngte minung 50,000 hrawnghrang an thi ti si. Napoleon teinak a hmuh khawhnak a ding caah hin minung 5000 hrawnghrang an thi an ti. Asinain cu pa zong cu a donghnak ahcun Mirang ralkap pawl nih an rak tlaih. The word impossible cannot be seen in my dictionary. Ka dictionary chungah hin a si kho lo ti um lo ti a rak timi pa, ral ka tuk ahcun ka tei lai, ka duh ahcun ka lak khawh dih ti a timi pa kha Mirang ralkap nih an rak tlaih i Australia ram island pakhat Saint Helen timi tikulh ah khin bia voikhat a chim ah mi thi an tlok dih ti bantuk an um caah Napoleon cu kan kam ah chia hlah usih. Tikulh mi um lonak hin va chia an ti hna i ralkap an thlah hna, cu ni cu an va congh hna i cu tikulh ahcun an va chiah. Kum 6 chung cu tikulh ahcun thong an thlak i a nupi Marie Louise hi voikhat te hmanh a va ca a kua bal lo an ti. Cu lawng si loin a nun chungah va a ngeih tak an ti a thih hlanah. A fapa pakhat te nih hin voikhat te zong a pa kong a hlat bel lo an ti. Inn chia te an umter i leng a chuah hmanh an ralkap nih an zulh i cuticun Napoleon kha zeitik hmanh ah ṭhen hlah uh, a luat sual si ahcun thil ṭhalo a tuah lai, a kan tei ṭhan lai ti an phan cang caah an rak tuah i a donghnak ahcun kum 6 hnu ah a thi i a thlanlung cungah ca an ṭialmi cu Napoleon hi minung tam tuk vawlei cungah thihnak a tluntertu si, ralkap tam tuk an thattu si. A min zong ṭial hlah u an ti. A thlanlung cungah an ṭialmi ca cu "Here lies." Hika hmun ah hin a it ko. A min zong an ṭial lo. Min ṭial lo in a donghnak a tuanbia a dongmi pa a si. Cu a thih lai asiloah cu tikulh i um hnu ah hin ca pakhat a rak ṭial an ti, cucu ralkap pawl nih an lakmi si dawh a si. A ṭialmi cu raltuk ṭhawng Alexander te hna, Caesar te hna, Charlemagne te hna, keimah te hna pawl nih hin ralkap ṭhawnnak in empire vawleicung pennak hi kan derh. Jesuh nih cun dawtnak in pennak a derh ve. Asinain cu pa nih ca cun atu han kum 1800 a si cang nain a ti, a thih lio ah maw? Kum 1800 a si cang nain cu pa pennak cu a rawk bel lo i a ṭhang chin lengmang i cu pa ca cun minung tam tuk nih thih an ngam a ti. Minung kong hi a si khawh chung ka hlat i ka theih pah ve ko. Kei cu minung ka si. Jesuh cu minung nakin a ngan deuh hrimhrim mi a si. Bia ka chim ah hin mi lung ka lak khawh tuk ve ko. Mi thi an tlok rua ti awk hin biachim zong ka thiam ve ko. Ka aw an theih, ka mui an ka hmuh hin cun ka duhnak hmun ah ka kalpi khawh ve ko hna. Asinain kei cu an ka hmuhnak lawng ah an thinlung ka lak hna i ka aw an theihnak lawng khan ka hruai khawh hna. Cu mi pa cu kum tam tuk a thihnak a si cang nain, a mui an hmu lo nain, a aw an thei lo nain, a kong mi nih an chimmi hna nih khan minung tam tuk hi an nun a thlen ko hna, a ti. Cu pa nih cun minung hi a halmi hna cu an thinlung a hal hna, an pek taktak, a ti. Khuaruahhar a simi cu, cu a thinlung a petu pawl, a zumtu pawl cu khuaruahhar in a dawtnak nih a dawh hna i, amah an lo i, vawlei cungah cu hna nih cun cu pa Jesuh min cun dawtnak pennak cu an karhter cuahmah. Cu vialte ka ruah ṭhan tikah hin, hi mi pa hi cu minung a si lo, Pathian a si ko tiah ka zum, a ti. Bawi Jesuh Khrih nih hin vawleicung a nun chungah a chim lengmangmi hi pennak kong a si. Kingdom timi kong hi a chim lengmang. Keimah zong ka dissertation ah ka ṭialmi cu Basileia atu i pennak kong hi a si. Basileia Thotio an ti i The Kingdom of God kong hi a si. Biakam Thar ah hin voi 162 hrawng kan hmuh i, amah Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi Synoptic Gospel kan ti i, Thawngṭha cauk pathum hmasa chung i a rak chimmi hi voi 121 a si. Midang nakin Jesuh nih hin voi tam bik a chim. Paul nih hin cun voi 14 hrawng te khi a chim. Mah cu pennak kan timi cu khatlei kap cun uknak ti zong ti khawh a si i, khatlei kap cun penmi ram ti khawh zong a si i, sullam tampi kha a ngei. Tuchun ah hin hrilhfiah kaa tim lem lo. Asinain tuchun i kan relmi Pathian pennak cu ei le din sawsawh an si lo. Pathian pennak cu Thiang Thlarau pekmi dinnak, daihnak, lawmhnak an si deuh a timi hi kan thih tik i vawlei khi si loin hi vawlei kan nun chung i the reign of God, Pathian uknak, Pathian principle kong kha a chim duhmi a si ti cu hi a vun ṭial tikah a fiang ko. Cu lawng song Korin kuat pakhatnak dal 4 cang 20nak i, zeicahtiah Pathian pennak cu bia le holh sawh men hi a si lo. Pathian pennak cu thil ti khawh ṭhawnnak pei si cu. Not in talk, but in power a timi hi. Zeidah a si? Cu Jesuh nih mi uknak ah a hmanmi, mi hruainak ah a hmanmi principle, phundang ka chim si ahcun law, nawlbia, upadi kha a chim duhmi a si. Jesuh uknak upadi, Jesuh hruai ning upadi, Jesuh rianṭuan ning upadi, Jesuh Khrih minung thinlung a lak ning upadi, Jesuh Khrih a zummi vialte nih i nunpi ding upadi kong kha a chim a si ti cu fiang tein a lang. Scot McKnight timi Chicago ah khin anti professor pakhat um i cu pa nih cun mah vancung pennak kong hi a hrilhfiah i cucu tuchun ah hin amah ta kha ka vun i hlan ve lai i hmunkhat tiah thazaang kan la ṭi hna lai tiah ka duh. Pakhatnak cu Pathian pennak a si lo, Jesuh Khrih a ratpimi vancung pennak kan ti lengmangmi hi a ti. It is upside down kingdom a ti. A lingtelet in cu lio i Rom nih an rak ngeihmi pennak bantuk a si lomi a lingtelet pennak a si, upside down kingdom a si ti. Rom uktu pengtu hna nih cun cunglei in an uk hna i Jesuh Khrih pennak cu mi tangin uknak a si, a ti. A dang. Annih cu nawlngaihnak in an uk hna, hriam le nam in an uk hna, aana le nawlngaihnak in an uk hna. Jesuh nih cun an tang tein toidornak in uk a kan timh. Kan thinlung te kha tang tein dawtnak in lak a kan timh. Cu bantuk uknak cu a rak ṭhawng tuk. Cawnnak zong ka ti cang kha, vawlei cungah hriam le nam hi a ṭhawng bik si rua tiah kan ruah. Asinain minung thinlung tu a rak ṭhawng deuhmi si. Dawtnak tu a rak ṭhawng deuhmi si. Cu dawtnak nih cun dawtnak hmunhma te thinlung a va tongh tikah cun vawlei cung ahohmanh an celh lo. Cu dawtnak hriam cun Jesuh Khrih in vawlei hi a rak uk ti kha hika hin a chimmi a si. Logos timi website ah khin ca pakhat an ṭialmi cu nanmah khua kong hi a si. A luancia kum 50 hrawngah khan an ti. Johns Hopkins University a min lawng kan rak theih tawn. Ka hmuh taktak ve cang i ka lawm ngaingai. U Duh a zawt ruang tiah John Hopkins vei sizung zong ka va phan kho ve. A thinlung hlah seh law mu. Theih lawng ka theih tawnmi vawleicung sizung ṭha bik minthang a si. Cu John Hopkins University nih hin sociologist professor pa nih a sangngakchia pawl kha camipuai bantuk an grade caah khan atu Baltimore i ummi hi, Baltimore hi mah ka nan umnak hi si rua. Mah ka hmen ah hin misual deuh umnak, sifak deuh umnak, mi nih zei in rel lomi hna pawl, nu le pa ṭhiṭha zong ngei lo a vakmi pawl kha va kal u law, minung 200 kong, minung 200 kha study va tuah tuah hna u, an nun va zoh tuah u law, hmailei zeidah an lawh te lai ti khi Kawl holh cun nan khat hmaan tuah lai, tiah a ti hna i a thlah hna an ti. An va kal i minung 200 cu mi nih zei rel lo, mi nu le pa ṭhiṭha cawnpiak ngei lomi kha an si i interview an tuah hna, an nunning kha an zoh i an professor pa sinah an dihlak lungkhat tein report an pekmi cu professor pa, 90% would serve time in prison. Hi hna hi cu, hi mino hna hi tlangval tum i thar hna cu, mino hna hi cu 90% bak cu thong ah an tla dih lai, thong chungah nunnak caan an hmang te lai, tiah an ti. Khua ṭhalo ngai pei rak si nan khua hi ka ti. Ka ṭih nawn tu zong he. Hlan lio bia dawh si ko aw, tu cu si ti lo. Asinain kum 25 a va rau ṭhan. Kum 25 a rauh tikah cun nan hmu kho hna hnga maw? A sangngakchia dang pawl kha cu lio, cu lio record hi kan chiah dih i va kawl tuah hna u. Thong ah cun man tlak hnga, thong zong va hlat tuah hna u, tiah an ti ṭhan. Annih cu data collection he ṭha te le sat tuah duhmi an si caah khan a thlah ṭhan hna tikah report an rak pek ṭhanmi cu a ti. Minung 180 hi ṭha tein inn ah an um ko, thong ah an um lo. Thong ah 90% phan lai an timi kha minung pali lawnglawng an phan. Kan hlat khawhmi hna minung 180 cu a dang cu kan hlat kho ve lo. Ṭha tein inn ah nu le pa an um ko. Mi ṭhalo tiah thongthlakmi cu an si lo hi, tiah report an pek an ti. Zei ruangah dah si ti kha a kong an hlat hna i cu ngakchia pawl an hal hna tikah an dihlak tein minung 100 nih an chimmi cu kan siamah nu hi a ṭha tuk i cu siamah nu ruangah cun mi ṭhalo sinak chung hin mi ṭha ah kan i tuah an ti. Cu bantuk nu cu va kawl tuah aw nung rih hnga maw an ti i an va kawl i cu lio ah cun Memphis a phan cang i tar zohkhenhnak nursing home ah um an ti. An va hal tikah cun zeitindah na cawnpiak hna? Thong ah caan an hmang dih te lai ti kan ruahmi hna mi ṭha na ser khawh hna i zei ruangah dah a si? An ti. A lehmi hna bia pakhat te cu, "All I ever did was love each of them." Ka tuah khawhmi thil pakhat te cu keimah zong nih dawt ti an lakah dawtnak umter kha a si ko, ti. Cu dawtnak nih cun misual hnga ding pawl kha mi ṭha a ser hna, ti. Amazing. Minung, minu pakhat ṭhatnak ruang hmanh ah minung 180 an ṭhat ahcun Jesuh dawtnak nih hin vawleicung zeitluk in dah rian a ṭuan khawh lai? That is the power of the kingdom. Vancung pennak a ṭhawnnak cu a si. Nu le va kan lakar ah a ṭhawng bikmi cu dawtnak a si. I uknak a si lo, fimnak a si lo, dawhnak zong a si bik ti lo. Nu le pa le fanu fapa kan i cawnpiaknak ah Laitlang ahcun fung kan rak i rinh. Atu ahcun dawtnak a si ti kha kan hngalh a hau. Dawtnak ahcun caan pek a herh. Retheih a dawtu nih i khinh kha a herh ve. Khrihfabu chung kan herh bikmi tangka si lo, dollar si lo, Bible thiam, pastor ṭha an si bik lo. Dawtnak a si. Jesuh Khrih pennak cu vawlei sining he aa khat lomi upside down kingdom a si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah u si ti hi Bawi Khrih min in pakhatnak a sawm kan duhmi hna a si. Pahnihnak ah Scot McKnight nih a chimmi cu, cucu Bawi Jesuh tu kan vun chimmi cu vancung pennak cu Thiang Thlarau pekmi dinnak, daihnak le lawmhnak a si tiah a timi ah khan dinnak timi kha ka chim cang i ka vun hrilhfiah ti lo i kha righteousness ti a fang kha Rom cakuat chung i Pathian dinnak kong kha rak si. Pathian dinnak cu kan hrilhfiah lengmang te khan nan i fiang maw fiang lo cu ka thei lo i ka chim ve lengmang ko i dawtnak a si taktak ahcun Rom cakuat chung Pathian dinnak, the righteousness of God a tim cu Pathian dawtnak a si. Zeicah? Minung nih kan in dingmi kha Pathian a thin kan hunter dingmi kha a dinnak kha tuah lo awk ṭhat lo caah a tuah hrimhrim kha a hau i mah cucu a tuah lo ahcun Pathian ding a sinak kha langh lai lo caah a tuah taktak. Khoika dah a tuah? Dawtnak in a fapa cung tuah khan dantatnak a tlunter. Cu a dinnak a tlinter cang caah a fapa Jesuh Khrih ah khan kannih kha kan sual man kan in dih cang tiah a kan relpiak i a fapa Jesuh Khrih aa pehtlaimi kha a fapa Jesuh Khrih bantukin rocotu a fa in a kan cohlan, a kan dawt. Mah cu bantuk dinnak phun cu a si. Vawlei lei upadi ding dinnak sawsawh si lo, dawtnak dinnak a si i cucu Pathian pennak a ṭhawnnak bik cu a si ti kha pakhatnak ah a vun chimmi cu a si. Pahnihnak ah daihnak a ti. Scot McKnight nih a chim ṭhanmi cu outside in kingdom a ti. Bawi Jesuh Khrih cawnpiakmi vancung pennak asiloah Paul cawnpiakmi vancung pennak kan ti lengmangmi cu a ti. Lenglei ummi hna kha, boundary leng an rak chiah tawnmi hna kha kan sinah ra u law, dawtnak chungah ra ve u law, a nuam tuk e va ti i anmah he daihnak va ser i an chung i luhter kha outside in kingdom a si a ti. Biakam Thar chan Greco-Roman vawlei ah hin minung i thleidan a tam bik lio caan a si. Mirang holh cun social stratification an ti i mi kha America zong ah hin anih cu upper class an si, anih cu middle upper class an si, anih cu middle class an si, anih cu lower class an si, anih cu lowest class an ti hi an kan ti cu. An langhter lo kan van ṭha. Biakam Thar chan hrimhrim ahcun, Biakam Thar vawlei hrim cu bantuk i thleidannak cu tam tuk, cawnpiaknak kan chim cang caah ka chim ti lai lo. Judah mi biaknak lang hmanh an peh tam tuk cu. Biaknak lei hruaitu Farasi mi hna zong nih hin misual pawl kha an bu chungah luhter an siang hna lo. Kannih cu kan thiang, nanmah umṭi ding kan si lo ti si. Jesuh an suainak ngan bik kha anih cu zuram hna e, misual hna he hawikom a si an ti khan Jesuh Khrih zu ding ve tin maw lak lai u ci si lo mei? Mi nih zei an rel lomi hna kha anih cu a dawtnak bawng chungah a luhter hna cu. Outside ummi hna kha inn dawtnak chungah a luhter hna. Rawlhal hna, thinghmui hna, Jerusalem kulhnak khualeng a zan ah an ṭhawl hna. Chun tu ahcun an ra lut i rawl an hal i cu bantuk rawlhal hna, mitcaw hna, thinghmui hna a damter cu hodah a si? Jesuh Khrih a si. Va kal u law, tlangbawi sinah va i thianh u, kan thiang cang te va ti u. A chim duh ngaingaimi le si kan sian, minung society chung na lut kho cang hi, kan luhter cang hi ti kha daw si cu. Thleimi na si ti lo hi, sersetmi minung ah rel lomi na si ti lo hi, minung taktak ah kan chiah cang khi ti a si. Cu bantuk pawl hnonmi hna, zei rel lomi hna, sersetmi hna, zomhtaihmi hna, Jesuh Khrih dawtnak chung an rung luh tikah cun a power a ngan tuk. A tan laih dat a ṭhawng tuk. Zeihmanh i taih awk an ṭha ti lo. Cu pawl hna nih cu dawtnak kong kha testimony an tuah, tehte an khan tikah cun khuaruahhar minung tam tuk kha dawh thluahmah hna. Lamkaltu dal 2nak khi vun rel hmanh uh, Thiang Thlarau an cungah a tlun tikah A tang a vun ṭial zumtu hmasa hna an i dawt ning, nun an i hrawm ning. Mah ah khan kanmah bantuk social khan aa khat ni zong an si lo cu, miphun tampi an si cu. Sifak an um, bawi an um, Onesimus le Filemon hna cu nan theih bantuk in bawi le sal an si. Greco-Roman chan ah bawi le sal te hna cu a chimchim awk hrim lo, minung le saram bantuk lawng, thilri bantuk lawng a simi kha hmunkhat te u le nau bantukin outside in kingdom kha a ṭhawng tukmi vancung pennak ṭhawnnak, the power of the kingdom cu a si. Kan thlarau deuhdeuh tikah hin exclusivist timi, ahi, kei cu mi he aa cawh ding ka si lo, hei ti bantuk phun i kan i umter sual ahcun Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak kan nganh men ko hnga. Zeitindah leng ummi hna kan chungah kan khumh khawh hna lai, inclusive kan si khawh lai? Pathian dawtnak hngal lomi hna zeitindah kan hau hi kaupin kan on lai, kutka kaupin kan on lai, zeitindah kan chungah an luh khawh hna lai i, zeitindah Jesuh hi kan nun ah kan sining pian an hmuh khawh lai ti hi kan i zuam a hau. U le nau hna, voi tampi cu Khrihfabu hi dawkaw vancung pennak dawtnak a ralkahmi nun a tam tuk tikah hin midang kan dawh khawh hna lo cu. Zeitin he position te hna kan i cuh lengmang, kan i sik lengmang, taza te hna Khrihfabu chung kan i cuai ahcun zei dawtnak tha cu he a ngaih ti lai, zei dawhnak tha cu dah a ngaih ti lai, zei gravity dah a ngaih ti lai, zei power dah a ngaih ti lai, si lo mei? A hleikhun in Laimi kannih mi tlawmte kan nunnak ahcun nihin ah kan i ṭhen deuhdeuh tikah zeitluk in dah kan thazaang a der chinchin, a dermi chinchap. Zeitluk in dah funtom kan hauh, zeitluk in dah pakhat le pakhat mutual upbuilding maw, pakhat le pakhat i cawisan, pakhat le pakhat i bawmh, pakhat le pakhat rianṭuan ti thazaang fonh herh a biapi tuk cu. Doctor Henry Cloud nih hin amah psychologist a si, pastor a si lo. The Power of the Other timi cauk a ṭial. Phundang ngaite si. The Power of the Other. Phundang kan chim si ahcun midang he hawikomhnak chungin a chuakmi ṭhawnnak, midang he i pehtlaihnak chungin, midang he i hawikomhnak, i dawtnak chung a chuakmi ṭhawnnak ti kha a ṭial. Anih cu psychologist a si, minung tampi kha quantitative method in review a tuah i cauk a ṭialmi si. A min thang tak New York Times bestseller cauk pakhat zong a si. Cu chungah a ṭialmi tampi lakah a chimmi cu The Naked Truth a ti. A dik tukmi asinain zei kan rel tawn lomi cu a ti. How we become better, how we become more. Kanmah te ka si ko nain, sifak te ka si ko nain, zeitindah ka ngan deuh khawh, zeitindah kan rum deuh khawh, zeitindah kan thazaang a ṭhawn deuh khawh. Fangkhat a si ko nain cu fangkhat cu zeitindah fanghra aa tuah khawh, zeitindah thazaang kan fonh khawh. Atu Tuluk te hna hi vawlei cungah business lei ah, sipuai le tangka lei ah vawlei cung khuaruahhar rup an si. America hmanh nih Tuluk lei a batmi hi tor le cheng si ti si cu ah, an lungthli te cun President Xi nih hin American President zeihmanh a rel ziar hna lo an ti cu kan si cio ko lai. Keimah nih lei tam tui do in cawi hna ning law, do rak ka coih u law, ka lungthli te cun kan ṭih ziar ko hna lai cu. A ka coihtu kha cu nan ka nek ziar ko lai. Sifak i kan coihmi te an ti ko lai cu. Zei ruangah dah mah thi an ṭhawn ti si annih cu. Cooperation timi rianṭuan ning an thiam tuk. Fangkhat an ngeihmi kha an hawi an uannau he zeitindah fanghra kan tuah lai i, million 1 nih tuah khawh lo kha million 10 nih dah kan fonh lai i, zeitin rian kan ṭuanṭi lai ti an thiam tuk. Vawlei lei rian ṭuanṭinak hmanh ah cu nih cun ṭhanchonak a chuahter tuk. Jesuh hrimhrim cu anih cu mi vialte leng, mi vialte rau law a titu a si. Doctor Henry Cloud nih a timi cu hawikomhnak ngeihmi he i pehtlaih hi minung kan sining hrimhrim a si caah a herh tuk a ti. Mipa pakhat cu a rum ngai ko lai a ti. Rawl thawthaw zong ei ko lai a ti. A dam lo tikah sizung i a va um tikah khin e a ti. Si ṭhaṭha zong an pek ko nain a ti. Mi he hawikomhnak a ngei lomi lileng umhar i ummi pawl cu an immune, an chunglei zawka zawtnak teinak immune kha ṭhawn lo caah an dam zong a har, an chan zong a tawi a ti. Mipa pakhat cu a si zong fak ko lai, rawl thaw theng zong ei lai lo. San a zaw ve. San chungkhar ṭha a ngei, hawikom ṭha a ngei. Aa lawmh peng ahcun a chunglei imun kha ṭhawn caah si tlawmpal te hmanmi zong kha damnak a hman khawh i a nun khua a sau, a ngandam deuh a ti. Khrihfa si lo hi a lih cu si lai lo tiah ka ruah. Zeitindah minung i hawikom hi a herh ti biapi tuk. Cucaah science le geometry kan timi vialte 100% bakin pehtlaihnak cungah hin an i hngat dih ti. Tahchunhnak ah nihin hi kan hmanmi seh vialte, khika i project ṭha le ve vialte hi relation an ngei dih cu. Internet access in relation an ngeih dih cah hitihin kan hman khawh dih cu hi. Cu bantukin i pehtlaihnak ṭhawnnak a biapi tuk caah kan nu le kan pa hi ka Khrihfabu zong, Khrihfabu chungah siseh, innchungkhar in siseh, pawng le kam in siseh, kannih cu inclusive thinlung a ngei pengmi kan si i outside in kingdom. Kan hauhruang kha mi tukin kan i kulh i kan hauhruang lenglang cu um ko timi si loin hauhruang le kutka tiang hmanh kha a bauh i rau law kan chung a rau tiah kan thinlung ah minung tampi aa tlum khomi kan si khawhnak kha ding ca kha vancung pennak a ṭhawnnak cu a si ti kha pahnihnak ah a vun chim duhmi cu a si. Pathumnak ah Pathian pennak cu Thiang Thlarau sin a rami, Thiang Thlarau pekmi dinnak, pahnihnak ah cun daihnak, i remnak ti dah he a khat ko, peace. Pathumnak ah cun lawmhnak a si. Thiang Thlarau pekmi lawmhnak a si. Lawmh hi mi vialte nih kan duh cio. Dr. McKnight nih a chimmi cu, Scot McKnight nih a chimmi cu, vancung pennak cu pakhatnak ah upside down, cunglei uknak si loin tanglei dawtnak in, pahnihnak cu outside in kingdom a si. A pathumnak cu inside out kingdom a si. Chunglei in lenglei ah a chuakmi a si. Phundang kan chim si ahcun thinlung chung zumhnak kha nunnak nih a zulh i midang ca kut a samhmi pennak phun kha a si. Minung nih lawmhnak hi kan rak kawl lengmang nain hodah aa lawm bik tawn kan ti si ahcun midang ca nun a samhmi an i lawm bik tawn ti si. Hmuh lei ah hin lawmhnak um lo, pek len lawmhnak um ti cu kan Bible ca kan cawnpiak cu khuaruahhar si. Bawi Jesuh Khrih theory formula hrimhrim kan cu ka uar tuk cu. Bawi Jesuh Khrih formula hi kan i lak khawh ahcun a power a ngei tuk ti kei cu ka ti zungzal. Ka principle bantuk a hman ka duh, ka hmang kho lo si ko. Albert Einstein nih relativity timi kha a science khuaruahhar i vawlei thil lian ngan tuahnak a hman. Isaac Newton nih gravity timi khan formula khan zong vialte khuaruahhar thil lian ngan a tuah. Jesuh nih van le vawlei tikhup thal a lehnak a ṭhawnnak a formula cu Matthai thawngṭha dal 16 cang 25 a si. Mah nunnak a humhakmi cu an sung lai i mah nunnak a sungmi nih an hmuh lai timi nunnak phun a si. Khuaruahhar a si. Pek tikah hin kan sifak deuh lai ti hi minung tampi nih kan ruah tawn. Philadelphia hin Captain Levi timi um i pastor a si lo, ralbawi a si. Zumtu ṭha taktak a si. Pathian kha a si khawh chung pek aa zuam, pawng le kam kha bawmh aa zuam peng i a rum ṭhiamṭhiam, a ngei ṭhiamṭhiam. Interview an tuah, zeitindah a si e? Na pek, kannih kan khon, nangmah ṭheuṭheu naa lawm deuh fawn, na ngei ṭhiamṭhiam fawn, zeitindah a si? An ti. A lehmi hna cu, aw, ziah a har ṭung lo, Bible nih pek kan cawnpiak ko cu. Tumhmui si loin belca si kaa zuam, a ti. Aw, kan fale cu an thei men lai lo ti. Tumhmui timi cu pohpia timi cu hika lei, hika kanmah lei huimi khi si. Belca timi khika lei timi khi si. Tumhmui hman loin kei cu belca ka hmang, a ti. Kei nih ka belca in kaa lak i Bawipa zal ah khan ka hei rawn, a ti. Bawipa nih khan a belca a lak ve i ka bek ah a rak rawn ve, a ti. Keimah belca nakin Bawipa belca pei a ngan deuh cu nan khuaruahhar, a ti. Pastor kum 20 leng ka ṭuannak ah hin a pe deuhmi Pathian sinah an i pe tuk, an sifak e. Ei awk an ngei lo ti ka thei bal lo. An tein fan in maw, zei in maw, zei in maw, Bawipa thluachuahnak khuaruahhar in an hmu tawn. Cucu a reality si caah peknak kong ka chim duhmi si lo, lawmhnak kong ka chim duhmi a si. Cutikah lawmhnak a chuak chih. AD 900 timi pa nan theih ko lai. The happiest man on earth. Vawlei cungah aa lawm bikmi pa ti cauk a ṭialtu pa kha kum 100 a tlin ni ah a ṭial kha. Judah mi a si i, Germany ram i ummi a si i, Hitler nih kum 18, kum 17 a si ah, kum 17, kum 18 a si ah a tlaih. Thong chungah kum 15 a um. Cu thong chung i kum 15, sorry, kum 11 um lio ah cun a nu a pa an thi, a u a nau vialte Hitler nih gas in a thahpiak dih hna. A rak i ruahchanmi cu German ram i fimnak ka lak lai, vawlei cung minthang ka si lai ti. Asinain cu thong chung tuah cun a um peng. Zeitik dah thih lai, ka thih lai ti aa bawh. Voikhat cu that hna u hna, an hnok an ti leng an chuah hna i an thi cang rua ti an ruah i anih kha a rak nung ziar. Allies ralkap pawl nih an rak kham i a luat. Kum 30 a si cang cu ahcun. Australia ram ah kum 30 a si cun a pem i, mah hnu cun kum 70 a nung ṭhan i, kum 100 a tlin ni ahcun, "The happiest man on earth," vawlei cung aa lawm bik pa a ti i, cu pa cu keimah hi ka si. Kum 100 tiang ka nun zong ka lawm caah a si. Vawlei cungah ngaihchia ding si ni law, keimah ngaihchia bik ding ka si ko hnga. Nu le pa nih thih tak, Hitler kut in gas in thah, u le nau ngeih lo far pakhat ti lawng a tuan a tang. Asinain a si lo, thil hi positive in ka zoh peng. Happiness doesn't fall from heaven, but it is in your hand. Lawmhnak kan timi vancung khin rung tla lai lo, na kut chungah um a ti anih cu. Zeiti rih, life can be beautiful if you make it beautiful. Nunnak kan timi hi anih cu a chuak thiam tuk e, a nu le pa an ṭha i an i dawh e ti bantuk a si lo e ti, kanmah nih tuah a hau a ti. Nunnak hi na tuah a si ahcun aa dawh kho ko a ti. Hate is a disease. Huatnak hi zawtnak a si. First, it will harm others. Pakhatnak ah huatnak na ngeih ahcun midang kha fahnak na pek hna lai. Then it will also harm you. Nangmah kha fahnak an pek chih lai, a sung tuk a ti. Dawtnak cu i komhter hlah, dawtnak cu hmang hlah. Double blessing si loin double failures a si. Together we are everything, alone we are nothing. Kan ṭuanṭi tikah, kan cul kan cangṭi tikah khin zeizong te kan si. Kanmah lawng in kan ti ahcun zeihmanh kan si lo, lawmhnak zong khi kan ngei lo a ti. Ka hawi, please don't walk in front of me. I may not be able to follow you. Don't walk behind me. I may not be able to lead you. Just walk beside me and be my friends. Ka hawi, ka hmai ah kal i tim tuk hlah, kan dawi kho sual lai lo. Ka hnulei zong kal i tim fawn hlah, kan dok kho sual lai lo. Ka kam ten hmun khatte kal ṭi ko si. Mi lonh tuk duh zong hi a hau lem lo dakaw. America kal chia hrawnghrang a rum i tim lengmang i Pathian zong thei ti lo heh khon. Dam lo sual i sizung i pi ei dih hei ti bantuk te hna cu sung tuk cang cu a. Pathian nih a kan duhning te hi nifate kan kal hi daihnak a chuahtertu thil a si caah u le nau hna a ti. So then let us pursue what make for peace and for mutual upbuilding. Pakhat le pakhat daihnak le lawmhnak a chuahtertu le pakhat le pakhat i bawmhnak tu kha pursue ti cu kan dawi cio awk le kan i tinh cio awk a si. Zeitindah ka rum lai, zeitindah kaa lawmh lai timi na kawl si, an nau lawm deuhdeuh lai. Zeitindah ka hawinu ka hawipa cah lawmhnak ka si lai? Zeitindah ka Khrihfabu cah lawmhnak ka si lai? Zeitindah ka miphun cah keimah tu lawmhnak ka si ti kan ruah tikah khin kan kawl lo mipi lawmhnak nih khin kanmah khi kan rat hnawh tawn. Cucu vancung pennak a sining cu si. Zumtu hmasa hna an nunnak an humhak lo. A herh ahcun nan lo zuar an ti hna, an zuar bak ko. Rak pu tangka dihlak in ti hna i pek si ko. Hlan lio zumtu hmasa hna apostle pawl bantuk hi sining lo ti ka duh taktak. Mirum deuhdeuh hin an inn ka ting thluahmah hna hnga. Kan ram ca ka hlut hnga. Miak ngai hnga. Sushi ṭuan pawl, ar inn zua pawl, tlawmpal te ka vun titer, ka vun titer hnga, tam nawn ngei ti cun rak pu ka ti hna hnga, an duh lo si ahcun ka ṭhuat colh hna hnga, ni teng colh hna. Annih cu kha bantuk khan ruat lo. A si, Bawipa pennak a herh si an si seh an ti. Nunnak kha an sam. So, they are gaining by losing. Nian tini zong ka chimmi America pastor ṭha bik pa J.D. Greear timi pa nih khan cauk pakhat a ṭialmi cu gaining by losing timi a ṭial. Sungh in hmuh. Tam deuhdeuh kanmah ca kan timi kha kan sungh kan pek deuhdeuh tikah khin kan hmuh ve a ti. Suingun chawva lawng si lawmhnak zong kan hmuh ve. Cu bantuk lawmhnak phun cu dakaw khuaruahhar a simi, vancung pennak a bingtilet a simi, khuaruahhar a simi ṭhawnnak a ngeimi cu a rak si ko cu. Vawlei kawl thluahmah, zuam thluahmah nan hmuh lai ti thamtham cu vancung pennak si lo, vawleicung pennak nih a kan fial ciomi si ko cu ta. Cucu hika han tuzan ah han vun chim ka duhmi a si. 1989 kum ah khan Armenia ram ah lihnin fak taktak a chuak i minung 30,000 hrawng minute 4 chungah an rak thi. Mipa pakhat cu a fapa pakhat te lawng a ngeihmi si i, li aa hninnak hmunhma um ti theih tikah, "E, ka fapa thi cang lai," ti zokzok te an thawh i fapa le cun va kal. An sianginn kha cauk an ṭial ning ahcun pancake bantuk bak khin bok dih ti si. An thi dih ti a ruah a si. Security pawl nih kal ti hlah u, ruahchannak um lo an ti hna. A pa nih timi cu, "Ka fa a ruak ka hmuh hlan lo, ka cawh lai i, ka kawl lai i, nan ka thlauh kho lo, ka fa si. Ka thih zongah poi lo, ka kawl lai," ti si. A kal i an thlauh khawh lo caah vawlei cu a cawh ti si. Si lo e, a hnu tuk cang, a si kho ti lo an ti zongah, "Ka fa ka hmuh hlan lo, ka kawl lai," ti si. Suimilam 8 a cawh. Fawi lo ti. Suimilam 12 a cawh. Suimilam 24 a cawh. Suimilam 36 a cawh. A tam tuk cang. A ngol hlei lo, an thlauh kho hlei lo. Suimilam 38 a vun cawh ah khin kha pancake pawl a veimi vawlei zong kha a vun on caah minung aw bantuk te kha theih cu. A lawm tuk i a fapa min cu Arman, "Arman, Arman," ti au. A fapa te cu a pa aw cu a hmah thah tuk i, "Daddy, Daddy, na ra cang maw?" A pa cu a lawm tuk, a vun cawh chin lengmang i, "Kha ka fa hmai ka bawm," ti an vun bawmh zok hna i an chuah. A fapa te nih a pa a kuh i, "Ka pa, ka lawm tuk. Ka fa, na nun chung, na nunnak caan zeizong te ka pek ding ti na rak ka tim, na ka dawtnak kha cu na tlinh taktak ka pa, pa ṭha taktak na si," a ti. Asinain ka pa an kal, "Ka pa, kal hlah. Ka hawile an um rih. Keimah na ka khamh caah ka hawile khamh ve ding an si." Zeiti kan ti si ahcun, "I told other kids not to worry. If you were alive, you will save me, and when you save me, they would also save." Keimah khamh ka si ve ahcun ka pa ral ah i dawtnak ngei pa nih cun, "Keimah khamh ka si ve ahcun nanmah kha khamh nan si ve lai," tiah ka promise hna. Ka hawile vialte nan thinphang hlah. Ka pa cu a ra bak lai hi, a ka khamh lai. A ka khamh ahcun nanmah zong an khamh ve hna lai, tiah ka ti cang hna, a ti hna i a hawile vialte cu an khamh dih hna, tiah a si taktakmi te khi an ṭialmi a si. Bawipa nih hin a kan dawt tuk. Kan tlaunak hmun a kan kawl. A man a tuak lo, a caan a tuak lo. Ka fale ka hmuh khawh hna ahcun ka cungah zeipaoh tlung ko seh ti vailam cung thihnak tiang a tuar. Cu thawngṭha si. Kanmah ca lawng a si lo. If you save me, you'll also be saved. Na ka khamh ahcun a dang ka hawile pawl zong hi khamh an si ve lai tiah a ti khotu kan si ding hi biapi ngai. Mah ca lawngah nun si loin midang nih khamhnak an hmuh khawh ve nakhnga, midang an i lawmh khawh ve nakhnga Pathian pennak nih cun a kan fial. Cuti kan si khawh nakhnga ding caah tawhchiat pakhat te cu Jesuh lungput, Jesuh thinlung kan ngeih kha a hau. Cu lo ahcun a si kho lai lo. Kanmah zuamnak a si kho lai lo. Jesuh dawtnak kha kan nunnak taktak in kan i ngaih a hau. Cu Jesuh thinlung kha kan ngeih taktak a hau. Ignatius timi church father pa hi thawngṭha a chim ruangah Khrihfa hna thawngṭha an chimnak an hrampi simi Antioch khua bishop a ṭuanmi si. An tlaih i sahrang chiandeih sehter dingah an kalpi cuahmah. An kalpi cuahmah lio ah cungah cun a ngaih a chia lo, a thinphang lo. Bia khi aa chawn cuahmah i an halmi cu, "Zei hi na tuah? Na hrut maw? Na thin zong phang fawn lo, na holh lengmang, na chawnhmi hna kan hmu fawn lo," an ti. Anih a thli tein Pathian kha rak chawnh zungzal. A lehmi hna cu hitin a si, "My dear Jesus, my Savior, is so deeply written in my heart that I feel confident that if my heart were to be cut open and chopped to pieces, the name of Jesus would be found written on every piece." Ka dawt tukmi ka khamhtu Jesuh cu ka thinlung ah thuk tukin aa ṭial caah ka chim ngammi cu ka thinlung hi ka pum chung chuah ulaw la ulaw chop cen dih cikcek ulaw nan cenmi sapel te mah ngu zong khin Jesuh min cu nan hmuh ko lai. Kan thinlung ah Jesuh midang nih an hmuh khawh ve a si ahcun, the power of the kingdom, the power of the gospel cu kanmah hmangin Bawipa nih vawlei a tlunter ko lai. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pekpiak ko seh.